saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Nĩ saa 3:30 sya wĩoo, nĩ na wĩkwatyo kana nĩ watinda nesa Wakatano wa ũmũnthĩ vonthe vala watindĩla. Nĩnĩtawa Robert Mũtuku, nake Sharon Ndinda etwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Eka twambe kũnengeleelya ala tũkũmbanĩsye ateo kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũyumbe wa Kitui kya Katĩ Makali Mulu kũweta kana Kalonzo wa Musyoka akasinda Mũsumbĩ William Ruto ũnyuvaninĩ mũnene tũendete. Mũyumbe wa Kibwezi West Mwengi Mutuse kwenda mbaĩ ya Mũkamba ĩkwate mbau silikalĩ ya William Ruto. Justus Kasivu kũĩthw'a kĩthito kya ũthũkũmi kũtw'ĩka minista mweũ wa ũiiti silikalĩnĩ ya kaũnti ya Masakũ. Na mũvea wa ũseseei kwathana kũlũlũmĩĩlya ũseseei kwa ene nthĩ na atalii ĩvindanĩ yĩĩ twelekele masikũkũnĩ. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya atĩ ũmanyĩthye tũnengelelye mawoni maku ĩũlũ wa maũvoo maitũ kwĩsĩla 23915, ĩla nĩ namba yitũ ya ũtũmani mũkuvĩ. Na twĩambĩĩa nĩ kana mũyumbe wa Kitui kya Katĩ, Doctor Makali Mulu, nĩwaĩkĩĩthya mwanya wa mũtongoi wa Wiper, Stephen Kalonzo Musyoka, kwosa ũsumbĩ kulanĩ nene syũkĩte mwakanĩ wa 2027 nĩ mũnene vyũ, na savalĩ ĩĩ no nginya Mũsumbĩ William Ruto enũke. Makali nĩwaweta silikalĩ ya oyu vai kĩndũ yĩsa kũthũkũma mwene nthĩ na vandũ vayo kana yĩkĩte kwananga, na ĩngĩ silikalĩ ya ũvũngũ na kwĩtha mwene nthĩ na vai kĩndũ kana ĩkavetangwa laisi kuma ũtongoinĩ ũsu. Benjamin Mwaka nũkũelesya. Doctor Makali Mulu nĩwavithwa maũneenany'a mathanthau nĩmaendee ma ndongoi ya kyama kya Wiper Daktari Stephen Kalonzo wa Musyoka na ateti kuma Ikono na malembeta kĩvathũkany'o. Evolo naĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua wa mĩtũkĩ kwonekana ũneenany'anĩ ũũ nĩ ngavana oyu wa Trans Nzoia George Natembeya. Kĩeleelo kĩnene nĩ kũseũvya ngwatanĩo ĩmwe nene na ĩla ĩkamwĩnũkya mũsyĩ kwa laisi vyũ President wa oyu Doctor William Ruto. Na ĩĩ yonthe no alea siasa. Kĩla kĩvo kĩonany'a ata? Kĩla kĩendee Kenya oyu nĩ Akenya aingĩ nĩmauie mbu mũno nũndũ wa ũtongoi ũla twĩ naw'o wa Kenya. Na mũno nĩ mabishop mayasya syĩndũ ila nikwenda kũsovw'a. Akenya mo ene nĩmeneenetye makasya ve syĩndũ syendete nesa. Na ĩla ũtongoi wekala mũthemba ũsu, andũ monaa mwanya wa kũvĩndũa ũtongoi. Kwoou kĩla mũndũ w'onthe wĩsilasya syũmwe akatw'ĩka mũsumbĩ wa Kenya, ĩĩ nĩyo ĩvinda ĩla ĩseo yake kwona yĩ laisi kwosa mwanya ũsu. Nĩkwĩthĩwa ũtongoi ũla wĩvo woneka kĩla mũndũ w'onthe nũkwasya nĩ mũthũku. Kwoou wona Kalonzo, Gachagua meneenaa, Natembeya meneenaa, nĩ mũvango wa kũpanga ũtongoi wa Kenya kwambĩĩa 2027, ethĩwa tũkavika kũu twone ũtongoi ũũ. Na nĩ kĩndũ expected. Nũndũ nĩtũwetete navu tene, nangĩ tũkaweta mathangũ tũkasya vai group na ya Kenya ĩtonya kũseũvya silikalĩ ĩtakwatene na andũ ala angĩ. Kwoou no katĩ ka hali ya kũseũvya coalitions, kana andũ makwate coalition ĩna vinya nesa, wĩse kwĩthĩa no yose ũtongoi. Makali eweta ũsumbĩ wa President Ruto ũyĩkĩĩka nĩ wa mawatho mathei mate na ũĩkĩĩku wa ũthũkũmi o na ũmwe. Aiweta nĩ ũsengy'o kwona President Ruto oyu alĩsile ngalĩnĩ ĩũlũ kũlika ũtetinĩ wa mwaka wa 2027 na ndaathũkũma mwene nthĩ. Thĩna wa ũtongoi ũla twĩ naw'o nĩ thĩna wa kũneena mũno na kwĩka syĩndũ nini. Ũu nĩw'o thĩna wa mbee. Thĩna ũla wa kelĩ nĩ kwĩka syĩndũ sitambĩte ũvangĩĩwa nesa. Thĩna ũla wa katatũ nĩ kwathana syĩndũ mbingĩ sitamba kwĩkĩka. Kuma ĩla mũsumbĩ wasakũiwe katĩ ka nthĩ ĩno, vai vandũ waathi alea kwathana syĩndũ. Na ĩla ũkwathana syĩndũ, ve kĩndũ kĩmwe ũlawa nĩkyo. Syĩndũ sya nthĩ syonthe syĩkawa na kwĩsĩla kwa budget. Na nĩyo twaĩtye malalamiko ya silikalĩ nĩkwenda kũthi vaasa. No mpaka mbee nene yambe kũtuliza ball, mambe kũneena kĩndũ ũnini, wĩthe mena ũneeni mũnini. Na mũsumbĩ aeka ũtw'ĩka ta tũkũna kura ũnĩ kĩla mũthenya na kũũ na kũũ na kũũ. Nũndũ vai nthĩ ta mũsumbĩ umaala ũkendaa kĩla vandũ walea kũkũlw'a syĩndũ na andũ. Na wathi wakũlya saa ingĩ nũkũvoswa nĩ circumstances isu nene. Kwoou ũkethĩa mũsumbĩ nĩwamba kwambĩa akola kũtembea kũu kwa kĩlĩma amũsye tũkũna kura ũnĩ. Nũndũ twasisya kĩla kyeendee twambĩe kwĩtya kura, na kura syĩnavika. Kwoou, vai ũndũ aendee ũendee, kĩla kĩkwĩsa kũũmĩa nĩ maendeeo ma nthĩ ya Kenya, na maendeeo ma nthĩ ya Kenya maũmĩa, ũla ũũmĩa nĩ mwananchi. Na nĩwe ũkua mwananchi akwasya, kũi mbesa, mena thĩna. Na nĩwe ũkua andũ ta mũsumbĩ na andũ ala make me kũu makwasya, economy ĩendee nesa, nake mwananchi akwasya kwa ground mambo ni tofauti. Makali nĩwaweta movalũku maingĩ ma silikalĩ ya oyu mena kĩenda kĩnene na ũthũkũmi mwonzu wa mbunge, ĩla waweta oyu nĩyeekĩiwe ngusunĩ vyũ nĩ President Ruto. Nĩtũnete mala maingĩ tũkasya ti siri, kĩla Mũkenya nĩwĩsĩ. Wakũlya Mũkenya w'onthe kĩla vandũ, akwĩa mbunge ya Kenya nĩyeekĩiwe mũvuko nĩ ũsumbĩ. Ĩkalaa vu mũvuko. Akontrolaa ũndũ ũkwenda. Ala anini tũkũnaa kelele, twĩkaa kũkũna kelele, tũkwĩwa, nũndũ nĩ kawaida mwĩao wasya mũkũne kelele, andũ mamanya nĩmũkũna kelele, lakini kula yakũnwa ala aingĩ nĩmanengawa kyaũ, ũndũ kwathi. Kwoou waw'o mbunge ĩno twĩkalaa, andũ ala aingĩ nĩmetĩkĩlile kũtii amri ya executive. Na nũndũ wa kũtii amri ya executive, nĩw'o ũkwona twĩna mathĩna maingĩ vĩtu. Makwasya kĩndũ kĩĩ nĩ kĩseo, mũsumbĩ akwasya ũmwe etangaasa nĩ kĩthũku, na makũng'ama mekũna makovi, o mesĩ manasyaa nĩ kĩseo. Kwoou mĩkanĩlye ĩla yĩ vaa mbunge ĩkathela, ĩla mbunge ĩkamanya kana ta mbunge maĩle kwĩthĩwa me independent. Tũyasakũa na andũ tũkũthũkũma mũsumbĩ, tũyasakũa na andũ tũkũthũkũma syama, twasakũiwe na andũ tũkũthũkũma andũ. Kwoou no mpaka ũmbalance wĩthĩe ĩla mũsumbĩ woka na ũndũ ũtethya nthĩ, tũũngame nake. Ĩla mũsumbĩ woka na ũndũ wa kwananga nthĩ, tũkwasya kaĩ. Nĩwendaa maminista kuma Ũkamba ta Ndakĩtalĩ Alfred Mutua ala me silikalĩnĩ mathũkũme Mũkamba mateĩkwatya maendeeo ma ilovia syaanĩtw'e kwĩsĩla budget ya mbungenĩ. Andũ maitũ ala malikile silikalĩnĩ ta Mutua, vatilwa kũthi makusye syĩndũ, masye nũndũ twĩ silikalĩnĩ tũkusye syĩndũ tũtetheesye. Budget ĩla nĩyekewa syĩndũ ino, mũkwongele ĩngĩ nũndũ mwĩ silikalĩnĩ. Monthe matw'ĩkie nĩ kũete ila sikwĩkwa mbajetinĩ mate kw'o, menda kwasya nĩmo maetie, namo maasukumĩa makongelela. Na nĩw'o tũkũlya, no mana Petina Malonza ndanatwaa vo, tũnamũtavya Malemi, tũnamwĩa mũsele ũũ ũnenga Akamba mĩkamũtethya. Twae Akamba kĩw'ũ, twae Akamba valavala, nĩ isu syĩndũ permanent. Asya mũsele no lĩu. Isu w'o nĩtwĩsaa, na ũla waĩwe, andũ mayapendanie naw'o maendie kyonĩ ũvo wathela. Kwoou nĩw'o tũkwasya no mpaka atongoi ala tũnamo Ũkamba wĩthe mena atongoi mena woni, atongoi mena woni wa vaasa. Na nĩw'o ngwenda ũkũlya CS Mutua. Nũndũ already nĩ cabinet minister. Ndena kĩtumi kya kwĩa Akamba mamwatĩĩe mathĩna maku. Kĩla mũndũ alilwe nĩ kwĩka nĩsyo atũmĩe position ĩsu yake ya cabinet minister. Akikishe budget ĩla mosũanĩa katika cabinet, budget nĩyanenganwe yathi Ũkamba. Thĩna wa kwĩthĩa twĩ na budget syĩtwawa kũndũ kũmwe na kũla thĩna tũnene. Tumeiongea juu yake tukasema, there is unequal distribution of resources in this country. Na mũndũ wonthe ũla ũkwenda kũtethya nthĩ ya Kenya nĩ kuhakikisha kana resources ikwawa syathi kĩla part ya Kenya equally. Kwoou vaa kwasya Gachagua nũna ũnapataa maendeeo malĩ ya Ũkamba, ithyĩ tũnakwatie maendeeo ala tũsukumaa budget tũsukumaa. Andũ aa me silikalĩ nĩmongele vinya masukume. Na masukuma tũkathi vaasa. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Mũyumbe wa Kibwezi West Mwengi Mutuse nĩwenda mbaĩ ya Mũkamba kũkwata mbau silikalĩ ya William Ruto kwa kĩla wawetaa kana mbaĩ ya Mũkamba ũnyuvaninĩ mũvĩtu ĩnakwatie mbau mũtongoi wa kyama kya ODM Raila Odinga na ũla yu wĩ nthĩnĩ wa silikalĩ ya Ruto, vala waweta kana Mũkamba nde na kĩtumi o na kĩmwe kya kũlea kũkwata mbau silikalĩ ya oyu. Mwengi aineena kĩĩ kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko wodinĩ ya Kaũ Kitui West, nĩwenda ateti Ũkamba maeke kũvũa mĩlatĩ ya silikalĩ nene ta maũndũ ma ũiiti ungu wa walany'o mweũ wa SHA, vala ĩngĩ wakũlya ene nthĩ kwĩyĩandĩkĩthya ungu wa kĩnandũ kĩĩ kya SHA. Onesmus Kyalo na maũvoo aa. Kuna anengani ma malaa visa. Mũyumbe wa Kibwezi West Mwengi Mutuse nĩwenda Akamba kũkwata mbau silikalĩ ya William Ruto mate kũvinga silikalĩ ĩsu kwa kĩla aweta kana Akamba manakwatie mbau Raila Odinga ũnyuvaninĩ mũvĩtu nũndũ wa kwaa kwa Mũkamba nthĩnĩ wa ĩthangũ ya ũkũni wa kura, na yu Raila Odinga e nthĩnĩ wa silikalĩ ya William Ruto na Mũkamba nĩwaĩle kũkwata mbau silikalĩ ĩsu. Tumekuwa katika siasa ya upinzani tangu mwaka wa 2007, tangu wakati Mheshimiwa Mwai Kibaki alitoka kwa uongozi. Na tumeona kwamba kila wakati sisi tunamfuata Mheshimiwa Raila Odinga. Mheshimiwa Raila Odinga kura ikiisha, yeye anaenda anaingia kwa serikali. Tulimfuata mwaka wa 2013, akapigana na Mheshimiwa Uhuru. Wakati kura iliisha, akaenda akafanya handshake na Mheshimiwa Uhuru. Tukamfuata tena, sasa amefanya broad based na Mheshimiwa William Ruto ambaye ndio rais wa hivi sasa. Sio, hakuna kiongozi hapa Ukambani alikuwa kwa ballot. Yule alikuwa kwa ballot ni Raila Odinga, ndio tulikuwa tumemfuata. Sasa kama mwenye tulimfuata na tukampigia kura ameingia kwa serikali, ni akili ingine gani ambayo tunafaa kutumia kujua kwamba hata sisi tunafaa kuwa pale? Kwa sababu huyo ndio tulimpigia kura na tayari yako kwa serikali. Hakuna kiongozi wetu alisimama kura. Wale wetu walikuwa wanamsupport. Mutuse aweta kĩu kavindanĩ kala ekĩte nthĩnĩ wa kyathĩ kĩmwe kya mathiko wodinĩ ya Kaue Kitui West, vala waweta kana Akamba methĩĩtwe me nza wa silikalĩ kwa ĩvinda ĩasa na nĩmaĩle kũlika nthĩnĩ wa silikalĩ no kana makwate maendeeo. Mũyumbe ũũ wa Kibwezi West nĩwendaa ateti kuma vaa Ũkamba meke kwĩkĩa siasa nthĩnĩ wa mĩlatĩ ya silikalĩ nene ta ũla wa kadi ya ũiiti ya SHA, ĩweta ngalama sya ũiiti syĩ ĩũlũ mũno na Akamba mayaĩle kũvũthya walany'o ũsu, ĩweta nũtetheesya kũola ngalama sya ũiiti. Na nĩenda ũkũlya andũ maitũ ma siasa, mwĩkalĩkye siasanĩ mathayũnĩ ma andũ maitũ. Kĩtumi kĩla mũthenya twĩkũna harambee sya mbĩlũ sya sivitalĩ, na nĩ nzĩa mũndũ kumya silingi 300 na athi sivitalĩ aikwata mbĩlũ ya silingi 300,000 na ayĩĩvĩwa nĩ silikalĩ. Kyu nĩkyo tũkwenda. Kwoou nenda ndĩkũlya andũ maitũ mwĩkongele siasa kĩndũnĩ kĩĩ. Mwasisya statistics ila syumisye yo, kaunti sya Central Kenya, Mount Kenya, nĩsyo itongoetye kwĩyandĩkĩthya, nũndũ nĩmesĩ kana kĩndũ kĩĩ nĩ kya kũtetheesya ene nthĩ mũno mũno ala mate na ũkwati wa kwĩana. O na wĩ o vo, nĩwaweta kana nũkũtetheesya ene nthĩ kuma kĩlĩonĩ mbunge kyake kya Kibwezi West mbee wa 10,000 kwĩyandĩkĩthya nthĩnĩ wa walany'o ũsu wa ũiiti. Nenda ũkũlya andũ maitũ ma Ũkamba, Ũkamba wa Masakũ, Ũkamba wa Kitui na Ũkamba wa Makueni, na mũno mũno andũ ala makwa nĩtongoesye ma Kibwezi West, twĩyandĩkĩthye kwa wingĩ kĩndũnĩ kĩĩ kya SHA, Social Health Authority, ĩla nĩyo SHIF. Kĩtumi yake nĩ kwĩthĩwa kana nĩ silingi 300 kwa mũndũ ũla ũte na payslip. Nĩ mbesa nini mbee ila tũnatũmĩaa kwĩyandĩkĩthya NHIF. NHIF tũneeyandĩkĩthasya na silingi 500. Kwa mũndũ ũla ũte na payslip ũtathũkũmaa, nĩtũtheeisye wethĩa nĩ silingi 300. Ũu nenda ũmũkũlya kwa ndaĩa wĩyandĩkĩthye, kĩtumi nũndũ weeyandĩkĩthya ũkeethĩwa na kaadi ya kũkũũngamĩa sivitalĩ ĩla wathi kũitwa. O na ethĩwa waĩte cancer, o na ethĩwa waĩte pressure, o na ethĩwa waĩte maũũ ala tene matanaethwa me ungu wa NHIF, yu katika SHA maũũ asu makethwa makavĩtwe na nĩmanenge mbesa nzeo. Ethĩwa na mwaitũ mathi kũthyũmũa, ũkethĩwa wĩ mũĩvĩe ungu wa kaadi ĩsu. Kwoou kaadi ĩno yĩ na manufaa maingĩ mũno vyũ. Ndĩlivoti ya Vilingwe Mũvo, Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Justus Kasivo nĩwaĩthw'a kĩthito kya ũthũkũmi kũtw'ĩka minista mweũ wa mũvea wa ũiiti silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Masakũ nthĩnĩ wa kyathĩ kĩla kyatwaĩĩw'a mwakonĩ wa White House mũsyĩnĩ wa Masakũ na kyatongoew'a nĩ mũsili wa makoani ũla nĩ Deputy Registrar wa koti wa Masakũ, Honourable Ochanda, na kyakũsĩĩwa nĩ ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti. Kasivo ooseleela mwanya ũũ ĩtina wa kwĩthĩwa ũla waĩ minista wa mũvea ũũ wa ũiiti silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, Daniel Yumbya, atiie wĩa kwa itumi itaamba kũmanyĩka nginya mbikĩa ũmũnthĩ. Daniel Mwongela nĩwatũmbanĩsya maũvoo aa. Ĩtina wa Doctor Daniel Yumbya kũkola wĩa kwa itumi ila itaamba ũmanyĩka, yu kwĩ ũmũnthĩ, Justus Kasivo nĩwoosa mwanya ũsu. Having been appointed as County Executive Committee Member Health in the County Executive of Machakos, do hereby confirm that I have read and understood the Leadership and Integrity Code for the State Officers. Nĩ nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ vala ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ waelesya kana ndeĩsa kwĩtĩkĩla amwe ma maminista, maovisaa anene matwaĩĩsye syĩko sya ũlũsani nthĩnĩ wa silikalĩ yake. I urge all of us to uphold integrity in service delivery. I urge all of us to uphold integrity in service delivery. I wish to reiterate that my government will not bait corrupt practices. I wish to reiterate, my government will not abate corrupt practices. The lines of public officers are clearly drawn by the law, procedures and practices. Should an officer breach these lines, then I shall not hesitate to take administrative and other necessary actions against them, as you have seen recently. Members of the public must also not be seen to be encouraging these malpractices. It takes two to tango. Yeah, it takes two to tango. It takes two for a bribe to be transacted. It cannot be one-way traffic. The law is explicit. The giver and the taker of a bribe are equally guilty. Na nthĩnĩ wa ũneeni ũla wonekaa ta ũelekelye kĩkonĩ kya ũmwe wa minista Rita Ndunge, ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ nĩwamenda maminista silikalĩnĩ yake mathũkũme ũndũ vaĩlĩte na kumanwa na mũtuo wa kwenda kwosa ĩvaki kũla kwĩ ene nthĩ. Ndawete kana mĩao nĩyaĩlĩte kwosĩwa maovisa ala mekwĩthĩwa mayosa ĩvaki na ene nthĩ ala meũnengane. And the only things that can put you to jail is finance and procurement. Vitu ngapi? Na ile ingine ni ya bribe. It's about bribe. Uende, unapatiwa bribe na mtu. And these people, when you're talking to them, they're even recording you on the phone. That is stooping too low. You know, the ministers ni watu wanaangaliwa. You know, these are, I'm saying, the top organ. The top organ of the Machakos government. Even the chief officers, even the directors. We can be better than just anybody. We don't have to do the things other people do. You understand? Tusifanye tu zile vitu watu. Kwa nini sisi Machakos tu tusikuwe tofauti? And I want to thank you. It's not that all of you are bad. Most of you have worked very hard and put Machakos in the map that Machakos is in today. I can tell you with the projects we have done, show me one county that has delivered what you guys have delivered. None. I want first to congratulate you for that. Hii vitu ndogo ndogo, we have done so much. I can tell you, me as a governor, even being engaged, we are over 70%. 2 years of the development that we have done is good. But what we need to do, where we feel kuko na rust, tuende tupake mafuta vizuri, tutengeneze so that everything can be at par. And this is to do with operations. Ũndũ wĩ vo no kũendee na kũkĩlw'a maũkũlyo ĩũlũ wa ũthũkũmi wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ. Maovisaa aingĩ ma silikalĩ ĩno mayoneka maendee na ũkola wĩa na angĩ kũvutwa, ũndũ ũla yu ũendee na ũseng'ya ene nthĩ. Yo nĩkĩ ũndũ ũũ ũendee na kwĩthĩwa? Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa mwakonĩ wa White House kaũntĩnĩ ya Masakũ. Mũvea wa ũseseei kaũntĩnĩ sya kĩsũanĩ nĩwaumbũla kana nĩwĩyũmbanĩtye vanene kũlũmĩĩlya maũndũ ma ũseseei kwĩ atalii na ene nthĩ kavindanĩ kaa mekwĩthĩwa maitambũka isionĩ kĩvathũkany'o kwĩtanĩthya. Komanda wa volisi George Senda eweta kana maovisaa ma volisi nĩmekwĩthĩwa maithiũũka kĩla kwona kũĩkĩĩthya ene nthĩ me ũsũvĩonĩ vala ene ianda maũndũnĩ ma kĩũtalii. Maweta kana kwa oyu maũteli nĩmausũĩte nginya kĩlungu kya 98 ĩũlũ wa 100, vala namba nene ya ene nthĩ ĩkwĩkwatĩw'a kũtambũka isionĩ kĩvathũkany'o kaũntĩnĩ sya kĩsũanĩ kavindanĩ kaa twelekele masikũkũnĩ. Angelina Musee na livoti ĩĩ. Vaa kaũntĩnĩ ya Mombasa, George Seda, na ũla nĩ komanda wa volisi kaũntĩnĩ sya kĩsũanĩ, nĩwaweta kana nĩmekĩte maũlany'o me mwanya kwaĩlya maũndũ ma ũseseei kavindanĩ kaa ka masikũkũ. Amakũlya ene nthĩ na atalii ala makũtambũka ĩlembetanĩ yĩĩ maikethĩwe na wia. Security is very key. And security, we cannot just say that it's only at this time when we are providing security. At this time, we are doing what we call an enhanced security provision, because we know there are a lot of activities which are happening, from the East Africa Games which are here, from the visitors who are coming to this area, because it is a destination. What I can also tell you as our team, Coast Region generally is safe and it will remain to be safe. Get that assurance. Any other person who is coming to this region, just feel safe, do your business, or rather transact whatever you have come to do with a lot of peace. Nũkũweta kana maovisaa ma volisi nĩmakwĩthĩwa kĩla kona kũlũlũmĩĩlya mũuo, vala wamakũlya ene nthĩ kũkwatĩanĩa na volisi kũlivoti syĩko ila itonya kũothotheea ũvungũlu wa mũuo. We have deployed adequately. I say adequately because in security provision we use the term adequate to areas which we think might be having challenges, from the traffic to the slums, along the beaches and hotels. We are going to have security 24 hours. Also, as a strategy, we are adopting what we call the multi-agency approach. Every other security agency within this region is going to be engaged, and clear roles have been assigned each and every department to undertake for this period and continuing to some other days. O na wĩ o vo, ene ianda maũndũnĩ ma ũtalii matongoew'e nĩ Victor Shitaka, na ũla nĩ mwene kĩvĩla ngwatanĩo ya maũndũ ma kĩũtalii ĩlembetanĩ ya Kĩsũanĩ, nĩmaweta kana kwa oyu maũndũ ma ũtalii nĩmaĩlĩte vanene, vala ũkũweta kana kwa oyu maũteli nĩmosũĩte nginya kĩlungu kya 98 ĩũlũ wa 100. Aiweta kana namba nene ya atalii na ene nthĩ nĩkwĩthĩwa ĩkwĩkwatĩwa kũtambũka Kĩsũanĩ. Right now, I would challenge anybody here to try and make a booking in the hotels. I am thinking that we are going to have an average, and this is average of 90%. I have not said 100% because most of the bigger hotels are already full. So 90% because not all the Airbnbs are full. You can't get an Airbnb now. And you know, in fact, from, is it 3rd to 18th, we also have the East African Parliamentary coming here. So large numbers in the coast, security in the coast. So we're talking about 90% average around. Woka kavindanĩ kala meethĩwa na kĩkalo kĩ mwanya na mũvĩa wa ũsesei kũneenanĩsya maũndũ ma ũsesei kavindanĩ kaa ka masikũkũ. Tumekuja, we made a courtesy call. Actually, it's not courtesy, it is a working call to Bwana Seda, our regional police commander, to discuss matters on security over the festive period. We are very happy to say that the coast, kutoka Malindi mpaka Lamu, hata sasa Lamu iko festival, mpaka Diani is full, and it will be full. As you can see, SGR is already full up to now. It is said that until around 17th of January, SGR is completely full. We are actually even talking to SGR waongeze mabogi so that people can come to the coast. But our concern and our issues were issue security, to discuss on what we can do to improve security for all the people who are coming here, for the tourists who are coming in, for our own Kenyans, and for the hotel and tourism staff. Because mumeona, mmesoma, there has been a good improvement in issue security. Also, we are partnered with the members of the society, the clergy. These things are even, we have even ventured even to the mosque, even to the churches, so that people should understand the need to have that secure environment. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Na ĩndĩ kwa maũvoo asu kuma Mombasa, twambaa kũthyũmũa vanini, tũsyokethetye na maũvoo mbeange, tũkathi vaasa. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick, eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. O na ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nĩ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nzou. Ĩitonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na wewa umoka, wewa umoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩ mausũĩsya. Ũũ nĩwe atikoke. Atikoke. Kĩla Wakyumwa, syaũngama saa 1 wa kĩoko nthĩnĩ wa kĩlungu kya Tũathimwe. Nĩũvoya syĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto, vamwe na itau, vamwe na mawũmĩsye ma ana mwenyu, na eĩtu a mwenyu, na asyai maku, ũndũ o na ve asyai mamenaa syana imwe, nĩũvoya Yeova Ngai aũkomboe na kĩmena kya mũsyĩ. Vala elĩ kana atatũ mombanĩte ĩsyĩtwanĩ ya Ngai, nake e vo. Aũtangĩĩe na kĩwĩu kya mũsyĩ, aũtangĩĩe na kĩvũthya kya mũsyĩ. Tũkũ ũkwate kyaũya kya veva vamwe vaa Mũtongoi TV. Tũikũetee ũtavany'a wa Bishop Lazarus Musyoka, ũla ũtongoesye kanisa wa ATG, ũla wĩthĩawa nthĩnĩ wa hall ya KFA, ĩla yĩ vakuvĩ na Huduma Center na ĩsyaanĩtye na vengi wa Equity. ATG Machakos, where divinity meets humanity. Nĩnaũthokya ĩngĩ tũendeeye na kũmanyĩthya. Kavindanĩ kaa mbunge ya kaunti ya Makueni yĩendee kũvĩtũkĩthya mbanjeti ya mautĩĩo, mũnini wa ndongoi ya ala anini mbungenĩ ĩĩ, Engineer Jackson Ndolo, nthĩnĩ wa ũneenany'a wa ĩmwe kwa ĩmwe na kĩsese kĩĩ, nĩwenda ene nthĩ maiketĩkĩlane na kĩla wakĩta nzeke sya kana ilovia ila syavathĩĩwe sivitalĩ wa Mũkũyũnĩ niũvetangwa. MCA ũũ wa Ũkĩa nĩwamaĩkĩĩthĩsya ene nthĩ kana ilovia ila ivathĩĩwe sivitalĩ ũũ niũtethya wĩa ũla ivathĩĩwe wĩvo kwaka ward nzaũ ya awau ma aũme vamwe na kwĩkĩa mĩtambo ya machine sya kũkũna visa kana X-ray. Twĩkaa supplementary budget nĩ kenda mĩradi ĩla yĩthaa ĩtanaĩkwa ya last financial year wĩthĩe nĩtwamĩ pull to this current financial year, nĩ kenda tũruusye governor witũ atonye kũ implement mĩradi ĩsu. Na ndasya, andũ makwa ma Ũkĩa ward, nĩneewie ũtufununĩ andũ marasya atĩ kana mbesa sitũ sya sivitalĩ wa Mũkũyũnĩ nĩsyavetiwe kana syĩtũmĩka kwa nzĩa ĩla ĩtaĩlĩte kwĩka renovation. Kĩu maeke kũkwata propaganda. Mbesa sitũ sya Mũkũyũnĩ sivitalĩ siaka maternity, not maternity, male wards na X-ray, na kĩu nĩtweetĩkĩlanile. Kĩla kĩna challenge, BQ ĩla tweekĩiwe yaĩ ya mbesa mbingĩ, almost 100,000, 100 million, na tũnaisye ma redesign kĩkw'e mbesa sianĩĩe sya affordĩka nĩ kenda twambe ũkwata usaidizi ũla tũkwenda. Twambe ĩtha na ward itonya ũkomwa sivitalĩ ũsu wa Mũkũyũnĩ, na kĩu nĩkĩendeeye, na very soon we have agreed, once the design is ready and BQ, tũ implement nĩ kenda andũ maitũ maendee maeke ũthĩna. Kwoou fununu andũ maeke ũkwatya propaganda kũya ũtee kana ati mbesa isyavetiwe, mbesa sitũ sya sivitalĩ wa Mũkũyũnĩ syĩvo. Ndikũlya andũ makwa ma Ũkĩa, yu sukulu nivingiwe, na syana sitũ syĩ kũu mĩsyĩnĩ, na kĩla tũkwenda nĩ ngũkũlya asyai tũsũvĩe syana, tũekolekye syana siende masokonĩ. Syana sitũ tũ ensure nĩ twasiengenji syĩke maũndũ ala maĩlĩte, na tũtĩivetana na soko, nũndũ soko witũ, soko ii twĩ nasyo nĩsyĩkwananga syana sitũ. Syana syĩthi ũwatch mũvĩla, syĩ watch mũvĩla nginya saa 6 sya ũtukũ, na mũsyai ndesĩ kana kau keĩka ata. Syĩthi iinywa ũkĩ, syĩnyw'a syĩndũ ingĩ, syĩya mĩkũka, syana sitũ itanangĩka. Kwoou nĩngũkũlya asyai kwa nzĩa ĩsu majaribu ũndũ vatonyeka masũvĩe syana, nũndũ syĩ mĩsyĩ. Ngwatanĩo ya kũtetea mavata ma syana ila syĩthĩawa na mathĩna ma kwĩw'a, KSDC, nĩyakũlya mũvĩa wa kĩsomo ũĩkĩĩthye kĩsomo kya ũalyũlo wa meko kana sign language nĩkyathũkũmĩthw'a ndevenĩ syonthe kwambĩĩa kĩsomo kya mũsingi, sekondalĩ nginya kya ĩũlũ. Maovisa kuma ngwatanĩonĩ ĩĩ menda silikalĩ yambatye alimũ ala masomethasya kĩsomo kĩĩ nĩ kana kũtetheesya mwĩana wa kĩsomo kĩĩ, vala ĩngĩ makũlya silikalĩ yĩkĩĩthye ve na myanya ya mawĩa silikalĩnĩ kwa mũika ũla wĩthĩawa na mathĩna ma kwĩw'a nĩ kana kũĩkĩĩthya nĩmatetheka na maũthũkũmi ma silikalĩ. Which motivated me. You wanted to teach the deaf. Deaf. Outside part that can sometimes get replaced. Yeah. He suffered from that. In that field, there are some regulations. Even the head teachers at some level, when they have learnt well, when they have trained well, we can have them as head teachers in schools so that they will stop blaming us who are hearing, you and I, so that they can also advocate for their rights. Can we have the government looking at the primary schools at the same level as the secondary schools? They are not lesser beings and they are also in the boarding facilities. So we would really request the government to look at the funding of special schools to make it at par with the high schools. If our deaf persons are qualified, we need them to be also employed like any other person. We know there is 5% for the persons living with disability to be employed in ministries. But when we go to those ministries, yes, they are trying, though the 5% is not there yet, but it is very rare to find a deaf person, because the government should also go an extra mile to employ an interpreter for the deaf persons who are employed in that ministry. We make a special appeal to the government that Kenya Sign Language should be taught from nursery all through to the universities, so that as children grow to become even citizens, everybody is well aware about the Kenya Sign Language and everybody can communicate to the deaf people using the sign language. We don't want any barrier of the deaf people. Siũngamĩte saa 4 sya wĩoo, vau vo twĩkĩla ngĩthyo vilingi wa maũvoo. Tũũtũngĩa mũvea nũndũ wa kwĩthĩwa watambania naitũ. Nyie nĩtawa Robert Mũtuku, nake Sharon Ndinda atwala maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Ĩthĩwa na kwĩoo kya kwaĩla na wikendi nzeo. Tiwa nesa.